berisik karena aku lagi di luar dan lagi hujan di luarnya. Tadi sebenarnya tadi aku pakai kamera Fatan, jadi dikirimnya di WhatsApp terus agak lama ya guys, gak boleh di bawah 30 detik guys, harus di 30 detik, udah di situ nggak boleh 40, kalau 40 dipotong gitu guys. Jadi dan langsung kita aja udah melakukan unboxing dan ternyata itunya reset dan kita nggak apa-apa dah, kita reka ulang aja. Oke guys, jadi kalian tahu gak di belakang kita ada apa guys? Belakang kita garansi 5 tahun. Apa coba? Jadi ini kulkas apa sih bahasa Indonesia? Kulkas dusnya cukup besar guys, dan aku suka banget yang besar dan skyless. Aku suka banget, dan kita mulai aja guys. Yang pertama ini kardusnya guys, gede banget, langsung ke belakang. Jadi ini itu unboxing guys ya. Oke, masih disolasi semuanya. Oke guys, kirain ini apa ya guys, ini ada gambarnya. Oke, kita dari atas, dari bawahnya udah dingin banget. Kayaknya bisa dibuka sedikit, bisa pajuin. Ini juga bisa dibuka. Ini telur guys, telur. Ini untuk penyimpanan kecil lah. Ini untuk permen misalnya apa aja. Ini juga ini apa aja, kayak aqua botol, Sprite yang besar, apa aja ya guys. Ini ada, kita dikasih buat cetakan esnya, itu bisa dibuat es krim. Okay guys, thanks for watching this video. Cuman sedikit, jadi dan saya Hidayat. Over now.